Forza! 30 secondi alla partenza, preparatevi. Subito qua all'inizio trovate una rampetta, è molto più larga e più percorribile dell'anno scorso. Non si mette giù i piedi, prendetela con grinta. 15 alla partenza. 10. 5, 4, 3, 2, 1, via! Partiti, partiti per questa terza tappa della Trofeo Carlo Ivan Lozza avvilito oggi che non ha il suo compagno di gara.